semua di video aku. Sekarang aku ini mau buka yang slime. Alat dan bahannya adalah pengaduk, wadah, pengaduk, baby oil. Aku pakai pewarnanya pewarna lem white glue. Kedua lem, ini lem glue ya. Ini gum. Ini ada contoh slime yang udah jadi. Slime-nya ini seru banget. Jadi gue pengen masukinnya. Kita mulai ya. Pertama-tama masuki seluruh lem glue-nya. Setelah itu masuki pewarnanya. Saya milih yang warna biru sama warna pink nanti ya. Biru melon. Setelah itu kita aduk secara jarum jam. Itu gue memasuki warna pinknya. Udah. Aduk lagi. Setelah itu kita masuki gumnya. Nah, ini mau jadi guys. Kita masuki baby oilnya. Ya, jadi deh. Tinggal subscribe, comment, and like. Ini slime-nya. Kalian bisa beli dari aku loh. Tinggal daftar dan subscribe and like and comment di